эң-не дээжи сүт бооп келген сүттүг сарыг шай дээрге бистиң ыдыктыг чемивис. Ынчангаштың 15 чылда Буранның чурттакчы чону Тывага бир дугаар шай байырлалын эрттирген. Бо чылын бо демги «Азия төвүнге ужуражылгалар» деп регионалдыг ужуражылгага база буранчылар шайывысты делгеп, чонга бо дугайында тайылбырны кылган бис. Каяа-даа баарга, тыва кижи, каяа-даа чорааштың, каяа-даа кээрге, тыва кижи бир дугаарында баш хымыжында баар шайын хайындырар. Экии. Экии. Ма. Ой, ой, ма. Арга кирген кижи саат дайнаар, аалга кирген кижи ая керээ сырар деп өгбелерниң үлегер чугаазы-биле бо шай байырлалында чедип келген Тес-Хем кожууннуң Чырык-Хөл сумузундан келген бис. Бо шаандан тура чуртталгы шай деп холунгур чаагай ындыг чемни белеткеп, бистиң кожуунда болза ол шайны хой ужазының чаан хааргаштың, сарыг шайга холааш, ооң сүдүн, хой, инек сүдүнге сүттээштиң, саарып-саарып, колдуунда ол шайны часкы үеде, ол хой өске төрүмелезиниң үезинде хайындырып ижер. Чүге дээрге ол шай дээрге эмин эртир хоолуг, толунгур шай болуп турар. Ынчап кээрге дараазында ол кижи эне шайын деп ойнап чугаалап. Эне шайын бистер кырган өгбелеривистен, ада-иевистен, мен кырган-авамдан кылып өөредим бо шайны. Кырган-авам бо эне шайын, сүттүг сарыг шайны хайындыргаштың, саарып-саарып тустааш, тыва долганны каггаш, бичии саржаглааш, ынчаар кылып берип чораан. Бо шай болза кадык соокка алза бергенде ижер хоолулуг эки шай болуп турар. Шеңнелдиг шай бар. Шеңнелдиг шайны база ол сүттүг шай ышкаш кылдыр, сүттүг шайга шеңне холааштың, соокка алыскан, грипптээн үелерде ижер. Бистер бо оттарны болза база овут-биле кылган шайларывысты, оттарывыс тайгадан чыып алгаш, база-ла кырган өгбелеривистен көрүп алганывыс-биле чыггаштың шак мынчаар боттарывыс бо мынчалдыр хаптап кылып турар бис. Хавын мынчаар чогааткаштың, мынчаар кылып ап турар бис. Кылгаштың ам.